Etolla na, tuáñrare guñri lati mari duñrai diyé de. Yián tó dui tin din dóriyóre social media mazé dekídde, Facebook ot, TikTok ot, YouTube ot, screen or mazé dekódde bóin ibára loi dhoilla bodhoilla photo, videos ókkol AI r zoriya maincé banadde. Accá, bóin ibá honnúa, ibá hotát mazé aiyóre endilla ki óiye mamela. Aññí zeddúr dekí aiyír goto ek mac lótiyóre social media r hálot, héntun feñçai uçaiyóre zeddúr buzí faijjí, aññí video mazé furussaf clear goríyum tuáñrare, faille video furussaf ahíri foijjonto hámaka fúniyo. Screen or mazé dekódde maiyafua ibá hon decót táke aññí hoi no fari, ibár nam mano no zani aññí. Ibá hotát mazé aiccé, duwa video banaiyé, ibáre maincé engorí bejjot kála gorér. Asóle ibá aiccé de ar zonoré basaibólla. Dui zonor mazé hoijja ór, ibá hoijja súroiya. Hoijja súraito zaiyóre ibá bazi giyói de. Hondilla hoódde óile aññí tuáñrare buzái. Goto ek mac dóriyóre dekídde Facebook or mazé Yasminullar fúañtiyóre uggúa maiyafua asé diya Nur Aziza fúañlla leça goríyóre. E ítara duní zone ekká ekká zade Rohingya koumolla ham goré de ítarar activity in social media mazé upload goré. Te héçe Yasminulla ye cúndor gorí forda goré, matá matá hoódde, híbaye fordar sáñte héndilla goríyóre, híbar activity in la dehá za, fúañti zibá bóin Nur Aziza hoó, híbare mani matár hoós sára dehá za. Toi Nur Aziza hoódde bóin híbaye forda no goré de yíanolla buliyóre, Rohingyar fuainde ítarar video mazé, photo mazé comments bicí hóraf hóraf gorédde macánik lóti óiye. Comments in loiyóre ítara duní zone reaction video banaiyé de yó dekkí, tuáñra dekkó de tákibo. Ítarar bicí dhoóñr dhoóñr hóraf hóraf comment or mazé dhoilla bodhoilla hotá ókkol leikké de híin ítara loiyóre, hítara in reaction video banaiyé de yó añár nozoror mazé foijjé, tuáñra dekkó de tákibo. Ehón ítara duní zone Rohingya hotáre sáf gorí hoói no zane de etolla buliyóre. Yasmin, tor Rohingya hotá bicí hóraf. Tui hotá hoóidde dola manúic dilla. Dola manúic endilla hoi fare? Ki? Asu, asu. Mani Rohingya hotá zane de héndilla, ibá yó ítarar, maybe ítarar team or uggúa member. Yián de honó añáttu deeply zana nái. Ibá yó ítarar team or member. Te ibá yó hoódde ki aññí, zará comments gorér, ítarar uggúa aññí video banai juab di buli hoiyóre, ibá yó uggúa tíyar mazé video banaiyé. Híbaye zeilla zane, zeilla gorí koumore buzáile buzíbo fán laiggé, héilla gorí íbaye buzáiye. Kintu híbar buzár mazé, híbaye hoóar mazé public gorom kiyólla óigiyoi. Íbaye buzái no zane, hoói no zane. Kuran, Kuranor ain íbar mazé. Asóle íbaye honó Kuranor furussaf mani no zane, even aññíyo no zani. Hozone zane añárar bútore Kuranor mani. Toi Kuranor mazé hon zagat ki hoiyé, ín añára hozone zani. Toi etolla ze zeddúr no zani, héddúr no hoón sa. Kiyólla hámaka hosurit bazi zaiyum mui. Tui aiyé bóin ibáye fordar babute hotá hoiyé de, ére diyan ekkán hotá bicí hóraf hoiyé. Maiyafuaintú hijab fina foribó, burka fina foribó, hijab findón no findón yián añárar choice. Hon Islam foron de onora, hono Islam, añára hoijjí Islamor mazé, Kuran hodin uggúa asé de, Kuranor mazé de endilla kessú leká nái. Personal choice hoiyé, hijab foron no foron, añár personal choice en hoiyé de nan, Rohingya koumor bútore first time maiyafua ibáye hoiyé de. Sorry to say, aññí hono ibáre attack gorí de no, aññí maiyafuaindor bicí izzot gorí, añárar Allah, añárar nobiye bicí izzot goijjé, etolla aññí maiyafuaindor bicí respect gorí. Aññí hono bóin ibáre beizzot gorí de no, bóin guccá no ói añár hotá fúnot dóile. Toi íbaye hotá, íbar hotá one word bicí sosa hoiyé de, honnán? Hijab findón no findón añárar personal choice en hoiyé de, nizor nizor choice en hoiyé de nan, Rohingya koumor bútore hono uggúa maiyafuaye first time hoiyé diya. Tela zará Europe, Americar mazé giyógoi, hítara zodi se maiyafuain héntu honna foijjonto elómdor maiyafuain koumore advice goródde, koumolla ham gorór hoiyóre, héinla maiyafuaindor mukóttu zodi se personal choice hijab findón no findón hoódde nan beci bodda golot óiye. Kiyólla, ken golot óiye de óile, ya mummikka generation ziín Europe, Americar mazé zerfain ór, maincóttu fuzzí ainor, ya baade refugee camp ot ór, ehón digital zobana, mobile or mazé fúner, hailla binna zaiyóre, ehóno ziín gura gura zerfain dhoóñr ór híin yó 10, 12, 13 bosór óile honíke mana goille, ma bafe hoile, hijab kiyá findór, ozi burha kiyá findór hoódde óile, e dukkunor mazé itarar fúnta fúnta itara ki hoibo? Iín findón no findón personal choice en hoibo. Kiyólla? Uitaráttu fúni edde tolla. Yián beci golot óiye, yián nohón accíl. Arekká hotá, hon Kuranor mazé tuáñra ki Islam foijjó de hoçé hoiyé de hoiyé de, yiáno beci golot óiye. Kiyólla? Tuñí hoói no faribá de ki Allaye Kuranor mazé no hoó, forda goríbolla, hijab no findíbolla, Allaye Kuranor mazé no hoó de nan tuñí hono hoói no faro. Kiyólla tuñí eddur no foró, tuñí no zano inor babote no hon accíl, yián diyanor mazé tuáñttú beci dhoóñr dhoóñr golot óiye. Ar baki tuñí eçé hoiyó de eçé kessú hotá sóiyi asé. Toi second zibá video banaiyé, maiyafuwa uggúaye, boni báiye, héçe íbaye zibá, ziyán ekkán hotá hoiyé íba tuáñráre etolla lati mari decóttu nelai diyé de hotá nan beci bodda hóraf óiye, hotá nan no hon accíl. Ene Rohingya koum ocántir mazé, Rohingya koum sintar mazé, Rohingya koum dukkór mazé, héçe tuñí aró furot de héçe moris diyó fán óiye. Endilla hotá zindigir mazé yó no nelon sá. Tuñí fura koumoré ocántir mazé aró ocánti gorí diyó. Tóile ar yá bade diyan ekkán ziín Hindir mazé dialogue hoiyó, iín maincé accept gorí fare de héilla no. Aag laga diya, tabahi macha diya, enten iín hodin cúndor dialogue no. Iíne maincóre aró gorom gorí diye, maincór matá aró dóri giyói. So, in total miliyóre, añí hoitó saiyum de ki, búl goloti iín insane goré de, añára boin ibáre maf gorí di. Hóraf, honikka, honó uggúa maincé hóraf goijjé niki, hórafi goijjé niki, ibáre hóraf hoilé ibá aró hóraf ói zaibói. So, ar ekká hotá asé de Islamor mazé honikka, honikkáre endilla beijjot gorí óre Islam dawot di no fare, gomor ikká aní no fare. Zendilla añárar nobiye fura ummotoré dawotor zimmadari gosái di giyói. Héndilla fottí zonottún añárar nobi hoilla gorí óre dawot diye, hoilla gorí óre maincóre Islamor dawot diye, hé torika loi óre añárattún dawot diya foribó. Manúic uggúa, maiyafuwa uggúa, morot uggúa hóraf rastat zar, añárattú ibáre gomor rastar mazé añárar nobiye zeilla gorí óre dawot diye, Islam zeilla gorí prosar goijjé, héilla gorí uwé ibále gorá foribó, ar noóile suwab ottún azab bari ói zaibói, ikká kiyal raká foribó. Ar honó uggúa maa boin, maa boin beggúnottú asé, tuáñttú asé, añáttu asé, beggúnottú asé. Añára honó uggúa boinor izzot loi óre kálai hoódde óile, ar din añárar boinor izzot loi ar zone kálaibó, iín Allaye dekér beggún. Etolla hoóidde, zará banaiyó foto, video ókkol faille delete gorí félaiyo, boinoré maf gorí diyó. Ar añí hoiyúm de ki, ó boin, tuñí zodi añár video funoron hoódde óile faille tuñí fura zatittún uggúa maf sai aiccó. Búl hodin insanottún ó, ar maf saá de híbar, giya bole dam bole Allar hañsé beci. Maf saá de híba bole aró beci uore, buijjó niya? Te maf saár mazé honó búl nái. Maybe tuáñttún diyan ekkán hotá beci wrong ói giyé, híyanolla koumor hañsé maf sailé ki óiye? Cóñço no ba, buijjó niya? Toi faródde óile ekkán cóñço gorí, baiththá gorí message diba, tuáñr búl yián cíkar goríba. Beggúnottú maf saiba, incállah beggúne maf gorí diba laibo. Ar añí añár video through hoibálla saidde, meherbani gorí honikka endilla ar cúdu íbar loi buli no, honó uggúa endilla maiyafuaindóre loi AI estemal gorí óre izzot no félai no diyó. Buijjó niya? Iín gom no, ezzonor izzot mani fura koumor izzot. Tuáñr izzot mani fura koumor izzot. Uggúa boinor izzot mani Rohingya koumor izzot. Iín báfa foribo ikká, buijjó né? Ar ekkán hotá óiye de, yar age Yasminullah loi óre Nur Aziza boin hítara duní zone ziín reaction video banaiyé, híinor mazé maincé honó AI r foto video no bana. Kiyólla Yasminullah hoódde híbaye beci lamba time lóti Rohingya koumolla mati mati er zaga ba zaga hotá ókkol hoiyé, Rohingya koumor dukko sukkor hotá ókkol fura duniya international level e ma buzadde asé. Íbar zoriya bout kissú Rohingya koumolla faida óiye de asé. Hoito ziín añára tuáñra no dekír. Kiyólla enen zagar mazé hotá hoiyé zeçé Rohingya koumor dukkor hotá, Rohingya koumore maredde, haçedde, even ki Mog Bormaye, Moge genocide goredde, iín zodi agagura tuli dóijje de mui deikkám bout zagar mazé. Ehón ítara zodi se duiyór hotá hoileyó maincé bordac goittó. Kiyólla dud de de gaye lati maille bála en hoiyóre. Ehón hotár mazé boin zibár loi maincé ya foto banaiya, AI r video foto banaiya. Ibá uggúa hottún aiccé hoi no fari, nizamor mazé buk gorí aiccé aiyóre, maincóre mani ekbare monor mazé hoctho golai diyé. Yiántun maincé bordac gorí no fare duwa. Toi acá gorí de añí buzái faijjí, video ba honikka negatively no loiba. Te faille beggúne boin ibáre añára maf gorí di felaiyum. Acá gorí de híbaye yó ekkán baiththá gorí beggúnottú maf saibo. Te ar iín tana tani no goijjum, duniyaye ki hoibo fero né? Rohingya koumottú gorá foredde ki, ítara goredde ki yián hoibo. Social media r zobana, fottí zonor muúntu forer goi iín. Koum iínottú ki gorá forer, iíne ki gorer? Maincóttu uggúa endilla sinta báfana aibo. Etolla buli óre saiyum de ki añára social media re beci sai suti bebohar goríbolla.